Assalamu alaikum. Añí ehón uggwá already video tuli félaiyi. Tóile video híbar mazé añí Muhammadullar babote hoiyí, ar Muhammadullar babote kissú evidence ókkol añára wait goijjum en hoiyí. Toi aró bout evidence ókkol aibor asé, tulibó. Youth ókkol active óibo, tuli aibó incállah. Already kissú voice call goijjé de, Muhammadullar hañsé uggwá call aiccé. Call íbar mazé ki ki hoiyé de, híinoré fúniyum. Ji. Moloi Idris. Moloi Idris. Hé. Moloi Idris hoilé honnán no sini. Camp 7C block. Camp 7C block, ji. Honnán táile? One Camp 7 no ni? Ji, ji. Onottú hon torasori añár madrasar mazé aá foredde. Onor madrasat aá foredde? Ji. Ki haze niki ze? One Facebook or mazé ekkán tuilló. Ji, ki zamela óiye niki ze yián? Zamela óiye ze torasori aá foribó de. Torasori aá foribó de, ki haze niki? Añí onore aile no hoiyum, mane ar hén mane addugun asé diya. Ji. Ehón yián ore Facebook or mazé Muhammadullaye ki goijjé, ki leikké, híyan hone research goredde? Muhammadullaye Facebook or mazé ziín leikké, híin loiyóre tui zodi leader óiyos de ói tákile tor loiyóre ki sen gorílle? Sodor ainná ar zonor decór mazé aiyóre táko de héçe foijjonto. Ene? Ar zonor uore pressure banabolla kiyólla kucíc goródde? Ar zonor decór uore aiyóre táko de héçe foijjonto ekkiní cérottú ekkiní cér hók hotá hoitó no dódde niki? Tar bafor dinna dec niki yián? Bangladec. Bangladecór mazé honó uggwá Rohingyare hókumot gora forer, honó uggwá Rohingyar uore kanun sola forer, en hoilé Bangladecór sorkare be solai faribó de. Zodi tui solodde ói tákile, tottú solaitó mone hoódde ói tákile, tottú Rohingyare hábaiyó fara foribó, telfaló di fara foribó, bañcó di fara foribó, paracetamoló di fara foribó, sóriyo di fara foribó. Beggín bad de, tor dhílla zodi hókumot goróiya óiyos de ói tákile Rohingyare, mane, Rohingyare tui ekkán macór racón di dahá sai, tottú héddur héçam honikkattún toiyar no ói. Ze beçattún Rohingyare paracetamol dibolla, ek mac paracetamol dibolla héçam nai, hítattún Rohingyar uore hókumot salaibolla de kanun salaibolla yó honikkattún hók nai. Yián clear hotá. Íba mone hoilé maramari group ók, híba mone hoilé leader ók, híba mone hoilé zeiba ók goi. Ar zonor decór uore aiyóre táke de héçe foijjonto hók hotágan hoitó no dór. Hók hotá lekíle Facebook ot ki leikkós hoiyóre call maror. Ar hén mane addugun asé diya. Ji. Ehón yián ore kosot tuáñr sisiyan diye to. Ji. To ehón tuáñr sisiyan, ziín tuñí giya leikkó, tuáñr giya page or mazé ziín leikkó. Ji. Tuáñre foraiyóre, tuáñre fatuwa dito óibo. Hone hoiyé diya? Hé? Hone hoiyé diya? Yián ne, mastor din mode. Yáttu hon ar evidence no laibo. Íbar nam óiye de Moloi Idris, Camp 7 or muhtom, madrasar muhtom. Híbar hañsé diyé de. Hoiyé de ki? Dil Mammode. To hodúne hoódde ki yián fake. Fake hoódde óite kile yiáno fake óiba. Íbar nombor ó dahá zar. Íbaró tuáñrar nombor, íba call mariyóre tuñí Moloi Idris, tuñí en en hoilá niki? En hoisó. Yiáno zodi fake hoódde óite kile tuáñrare reality hondilla. Mahamudullah gañzi giyé de, hoitoba Allah no gorók, mori giyé de, hintu zinda aníyore tuáñrare proof diya foredde nai. Yiánottu baró proof aró asé niki? Ó. Toi yíanolla ki gorá foribó ze? Ehón añáre hoódde, añáre tuáñr sóbi só, tuáñr fec só diyé. Ji. Ehón toratori tuáñr kemot toratori ba dhaka, dhakiyóre añálla hotá hoódde mobailot. Ji. Ar tuáñr dhaka aníyore ibá ki ki lekí de híni barate fora do. Hoiyé de hone? Dil Mammode. Ki hoiyé de? Ibá ki leikké dé, híyan ibá tuáñr kemot, ibáre dhake aníyore, tuáñr dhake, añár loi hotá hoór do, ar yíanoré forar do. Leikké dé yíanoré forar do. Tói tui fori no faros? Ze hoór, te fori no fare néki ki leikké? Tuáñra Mogor zoban, Mogor decót aiyóre zindigi gorór fanga cúru goijjó. Zibá manúic abas tulíbo sóiyoré, híbaré tuwai aníyore tuáñra mari félaiba néki? Añára Mogor decót táki diyar tuáñra ar eki zindigi gorí diyó de. Añí video ibá ekdóm edit no goijjúm. Ji. Acá gorí tuñí añí aijja system furi no sai, añáre leká di kintu. Ji. Añí tuáñr WhatsApp ottu dir, WhatsApp ottu tuáñre dir ni. Ji. Kintu tuñí añáre ekka dor óile bála óibo, háli. Añára to házar manúic, ene cómoi no fai. Yián añí no buzím bái so. Toi yián to tuñí házar manúic naki házar manúic añára no buzí, yián ki añára buzí ni, añára hot ditara to no buzí beci yián. Ar toi sorkar tuáñre zi zi fai to yián diye, sis diye. Ji. Zi zi fai to tuáñre sis yián no buzíbo. Yá hoódde DG5 bóle. DG5 kalla yián dibo. DG5 kalla yián dibo. Házar manúic to házar manúic to no buzíbo. Toi ziyán diye, yián delete gorí di félaile no óiye? No, no, tui age yián, tuáñr sual juab dite hoile to yián ziyán system tara háttu bosí to. Ji. Tuáñra ki? Tuáñra Rohingyar president óiye de né, tuáñrar kiyólla juab diya foredde? Há? Tuáñrar kiyólla juab diya foredde? Ki óiye de? Rohingyare ki tuáñra ek hottór bátor sóil doódde, uggúa paracetamol doódde, uggúa hombol doódde, uggúa mucóri doódde, há? Ekkán telfal doódde, kiyólla tuáñrare juab diya foredde? Tuáñra ki? Ki? Tuáñra ki? Tuáñra ki Rohingyare ki Arkanot loi zai faribá hoiyóre habos sonna gorí diyó néki tuáñrar hotá mani mani sola foredde? Tuáñra ki? Tuáñra hásé mosi hísabe tuáñr sisán juab diyar, tuáñr diyar, tariba diri. Ó. Mane, no aile kene bode, ar aile hondilla bode, ar ekka zani faittam, bála óito ari. Yián sual yián añí hoit goittam de, no aile kene bode? No aile kene bode? En hoiyé de, yiánolla buli Muhammadullare kessú na kessú goijjé, kessú na kessú hoiyé, kessú na kessú goríbo hoiyé, etolla ki óiye de? Zehón ekkan sisá hár matari no aiyé tóile ki óibo, yián to no buzí na. Hon sorkar? Dil Muhammod none hoiyé hoódde tuáñre moloi ibare. Moloi Idris hoódde híbare Dil Muhammod hoiyé hoódde none. Tamotta sorkar hottú aigiyé ere mazé hále? Taki sorkar óigiyé goi de tuáñra. Mane hondilla óibo de. Yián de social media mazé post do dhoilla bodhoilla, maincé dhoilla bodhoilla hoó, leké. Há. Toi yián to hono. Toi yián to mane tuñí leikké de yián tuáñttu juab diya foribó né, tuñí aibá né no, ar diya foribó no to. Mane leikké de yián tuáñr juab diya foribó, aibá né no aibá hoó forto. Añí to ehón hazot. Te sóorit giyé, sóorit mazé giyé de héçe kol maijjé de endilla óit fare. Añí juab ki ditam taóle hoó. Añí hazot. Tuñí juab ki diba? Muhammadullar loi to fusar gora fore. Muhammadullar loi ki sen goró, tuñí juab ki diba de yián loi? Añí to hazot así, añí no farir ehón. Añí no faribá de noni? Ji. Accá, tuáñr hén mazé hon? Tuñí Camp 7 or hoilé hítar Muhammadullar head mazé ika tuñí no sino? Ar head mazé Zafor. Ehón hotá óiye de, húzur zibá asé, íba muótom. 12 bosór fonná foriyóre tuñí húzur boinno de. Kiyólla? Hókkoré hók hoibolla. Hádis Kuranore mani solibólla. Allar nobir torika mozin solibólla. Mane, Allar hotá zin Kuranor mazé asé, hín mutafek amol goríbolla. Mane, zibár sóiyi sóddar, zibár sóiyi lidar, híbare sóiyi hoibolla, híbar fisali, otóba híbar fúañti tíaibolla hañdáre hañdá milaiyóre. Honikka zudi tuáñre Lalos dedde óite kile Arkanot loi zaiyum boi. Otóba tuáñr femili solaiyum en hoi lalos dedde óile íbar fúañti no douribólla. Ar zonor hókumot, ar zonor thiañr lalose ar zonor fisáli douribólla no. Kissú kissú mastor mouloi ókkolor dara añárar mamela yían endilla tái zargói de. Keéngorí? Hítara zudi hókkoré hók hoitó, misáre misá hoitó, sóiyire sóiyi hoitó, nasóiyire nasóiyi hoitó bóli aijja manúic ín eddúr duk nofaitó. Ei añárar Rohingya zati eddúr duk nofaitám añára. Ítarar dara añára eddúr duk faidde. Hítara thiañr lalose óddo, sar lalose, fanor lalose, ar zonor fisóttun zaiyóre hók bare mare de tolla. Moloi Mosud Arkanor zobinor mazé ehón tuáñra soó. Zibár wazoré añára azzu goríyoré cóñça hál gorí tiyóre fúintam, híbar hálot soó ehón. Añí moloi ókkolor hélaf abas tulí de héen no. Añár loiyóre zará húzur ókkol taallukot asé, ítarattú fusár goijjó lof failé honóddin, añí hondilla húzur ókkoloré otóba dinir hamoré hondilla bálobaci de, ador doiya gorí de, yían. But tuñí nizoré nize Camp 7-or modarasar muútom bili hoi foriso di baade uggúa fuar zindigiré borbad di félaiyó. Tuñí saitá bóli hítar sáñt di faittá. Tuñí saitá bóli híte musibotot foijjé de aijja, yíanottún basai faittá. Ene tuñí dui tin dhoilla hoiyó hotá. Foilla hoiyó de Cox's Bazarottú diyé, abbar hoiyó de ki Dil Muhammode diyé, abbar hoiyó de ki DGFI diyé. Honikkaye diyé de no. Zar thiañr uore gulami gorór híbaye diyé de tuáñre. Tuáñre iín honikkaye gorá bad de no, thiañye gorá bad de. Tuñí honikkalla bóli goijjó de no, thiañlla bóli goijjó de. Mone raikkó, tuáñrar hísab Allar dorbaror mazé alada óibo. Forodar bútore óibo. Allaré tuáñrattú juab diya foribó. Bañlottún baré beci. Dini elóm no foré de, hádis Kuranor no foré de. Hítarattún baré tuáñrar hísab beci. Hísab beci, zedún goijjó hín beggúnor hísab diya foribó. Endilla zindigi houwán borbad diyó hín beggúnor hísab alada alada gorí diya foribó. Añára eéñte duk fair, añárar koum eéñte dó. Mane, hoto dhoilla ocántir uottún guzoredde. Sádarainna uggúa oinno decór maincé iín ek dinolla sói no faribó. E Rohingya iínor dil fattoror dhoil óigiyoi, bordac gorí no farfán óigiyoi. Decór bútore asé de iín ó, baáre asé de iín ó. Aijja Europe country t asé de ítara asanot cúkkot asé héen mone no goijjó. Amerikar mazé zibá mori giyé íbar zindigiré báfi saiyó. Aró beci asé. Dec iínot kiyólla aiccé hoi hoi rasta rasta hañdedde héndilla manúic ó beci asé. Malaysia giyé de híin ó, oinno oinno decót asé de híin ó, beggúlun. Iín beggúlunor juab uitaráttu diya foribó, zará koumor azadir namor mazé thiañr fisáli duñrer, sár fisáli duñrer, fanor fisáli duñrer. Híinottún diya foribó juab iín beggúlin. Ar last hotá, zedún maramarir guruf óite, political guruf óite, koumor uore ótte hókumot goríbolla bóli báfiba, zeéñtte nize bazu uggúa paracetamol di faribá koumottú matá horáile. Zeéñtte koumor deccir mazé soil di no farer, hé thaimor mazé ek foba soil dibolla báfi faribá, hédin hoi faribá. Hédin hókumot solaibolla kucíc gorí faribá. Zedin koumor kemfor góror mazé zor foribó, hédin ekkán telfal loi zai di faribá, hédin hókumot goríbolla sinta goríba. Tuáñrar hotá iín honikka no hoór bóliyoré mone hoó de en goródde tuáñra. Tuáñra lorair namot dó, azadir namor mazé oinno Rohingya bidecót asé de ottú thiañ collect goríyoré, ar hodún Rohingya, innocent Rohingyaré tuáñra zulum goródde direct. Mane, añí voice tulí de inor mazé zará zará razi asó, tará tará zendilla zendilla information asé, fottí ekkán information añár Messenger mazé share gorí faribá, fottí ekkán loiyóre video banaiyum. I don't care. I don't care. Already uggúa kurbani di félaiyí. Zará hoi fare, tará hoi fare. Ki kurbani di diyan. Somosya nai, ze group óbok goi, ze political organization óbok goi, ze leader óbok goi. Hók hotá, hók hotá hoó foribó. fottí zonottún. Hoité dhor ódde tákile añáre Messenger share goríba, añí video banaiyum. Last hotá hoiyí de. Koumor uore hókumot goríbolla báfiba, zedin nizottún ekkán koumoré decót wafes loi zai faribólla ekkán toiyari plan tákibo hedin. Sur gorí Mog bagir loi taallukot gorí, military loi taallukot gorí, mane, e koumoré abar faárar tolat, abar kulir tolat, abar zulumor tolat, mane, loi zaibólla buli báfodde tákile tor dhílla zalem ar honó mikká nái. Ze bouk goi. Mane, añí foóilar yar agor video uggwar mazé hoiyí, zodi lidar hísafe uçíyore koumoré zodi kanun, koumoré zodi hókumot gorí no zanodde tákile beilemi ezzon aiyóre hókumot gorí zaibói, sogoré dhor dhor gorí só. Eén hoiyóre video banai de asé, híba saiyó. Assalamu alaikum.